yazi enye into engingazidubi noziduba ngayo mina guys seza nonsense ndoba you must always make a good first impression. Anaxesha lalo nto mna for whatever the fuck impression you want to have of me, good for you. Andingomntu amanyani mozimna, so noba ndingazama ndiyayazi but there's no way in hell I can keep that shit up for long. Ayizolasta engathi le mijolo ikhoyo. Abanye sebekwi-love of my life ye-10 kulo 2024 umntu xa ebala ii-ex zakhe ingathi ubala iinyanga zonyaka. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Loo nto ucinga fanuba ndiyiyo the day uqala undibona awukho wrong nalapho. In fact the worst impression you have of me the better, minus one fucking problem from the long list of izimenxe zabantu ekuzafuneka ndinese ii-feelings zabo. Ni-sensitive amasimba kaloku funeka si-tiptoe around ii-feelings zenu. Ndiyenza enough loo nonsense leyo abaphandle apha andizokwenza bobhanxa nalapha online. Ijana ijiki mos, I said what I said ndizayiphinda nangomso. So uba uthe uscroll apha kwezi socials wathi gqinga ubuso bam bubi bune-7 colors or eligqajolo lempumlo enkulu engathi ka-president, I suggest uba uvele ungandihoyi mtshana because ufake itoto kanyana engena-flag apha kwi-comments akuzonceda fokol.